Hello Junior 4, I'm Miss Amira from Facebook group يلا نذاكر ساينس مع ماما. النهاردة بإذن الله هناخد كل الأسئلة الاختياري على الجزء اللي شرحناه الفيديو اللي فات It's about sunlight. بنجمعكم كل الأسئلة الاختياري اللي جاية في امتحان المحافظات وفي كتاب المدرسة وفي كتاب المعاصر. يلا بينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نبدأ الأسئلة هاخد بالظبط 5 دقايق هراجع لكم على الدرس بتاع السانلايت. أول حاجة أخدناها photosynthesis process. It's a biological process take place in green parts of plant to make its own food. عملية البناء الضوئي هي عملية بيولوجية بتحصل جوه الأجزاء الخضراء من النبات عشان يقدر يعمل الأكل بتاعه. وبعدين أخدنا الphotosynthesis process بالتفصيل إن البلانت take أو بياخد إيه sunlight, carbon dioxide, water and salt. And the plant give بيديني sugar or starch and oxygen gas. Photosynthesis process happened in بتحصل فين photosynthesis process in green parts في الأجزاء الخضراء من النباتات. Leaves absorb leaves الأوراق بتاعتنا بتمتص sunlight by chloroplasts. دي المادة الخضراء اللي في النبات اسمها chloroplasts. Leaves absorb carbon dioxide gas from air. إن الورق بتاع الشجر بيمتص غاز كربون دايوكسيد من الهواء. Root absorb water and mineral salt from soil. الجذور بتاعتنا بتمتص المية والأملاح من التربة. Plant make food بيعمل أكله اللي هو الستارش والشجر and give oxygen gas يعني بيدينا غاز الأكسجين. من غير السانلايت مهمة جدا، من غيرها النبات بيتحول من strong وجرين من ان هو يبقى قوي ولونه اخضر لان هو يبقى نبات ضعيف ولونه اصفر. So without sunlight strong green plant change into yellow weak plant. Iodine solution دي مادة بتكشف وجود الستارش، يعني بتعرفني الورقة بتاعت الشجر بتاعتي دي فيها ستارش ولا لأ. لما بحط نقطة من المادة بتاعتي اللي هي الايودين solution دي لو اتحول لونها لبلو يبقى فيه ستارش موجود. يبقى الأيودين solution it's a substance used to detect the presence of starch. بتعرفني وجود الستارش. لون الأيودين solution بيتغير للون البلو لو لا. الفوتوسينثيس بروسيس بتحصل في جرين بلانت. البلانت بيستخدم كربون دايوكسيد جاز وبيدينا and give oxygen gas. لكن عملية التنفس للإنسان والحيوان بتعمل العكس. الإنسان بيتنفس use oxygen gas and give carbon dioxide gas بيطلع carbon dioxide gas. يبقى النبات بيعوض التنفس بتاع الإنسان، يعني الإنسان بيتنفس الأكسجين وبيطلع كربون دايوكسيد، البلانت بيعمل العكس. عشان كده نسبة الأكسجين والكربون دايوكسيد ثابتة في الهواء. So the green plant keep percentage of oxygen and carbon dioxide constant. وبعد كده أخدنا طريقة أكل الكائنات الحية وقسمنا الكائنات الحية ل3 أنواع: producer, consumer, decomposer. البروديوسر دي الكائنات اللي بتعمل أكلها بنفسها عن طريق الفوتوسينثيس بروسيس، عن طريق عملية البناء الضوئي. They are living organisms that can make food by themselves by photosynthesis process. البروديوسر دول ايه الإكزامبل بتاعهم؟ green plant و green algae اللي هي الشعب المرجانية اللي الموجودة تحت المية. الكونسيومر دي كائنات بتتغذى على البروديوسر. يبقى ايه هي الكونسيومر؟ they are living organisms that depend on producers to get food. الكونسيومرز cannot make food ما يقدرش يعملوا أكلهم عشان ما عندهمش chloroplasts. مين هما الكونسيومر؟ human animals زي الكاو sheep chicken lion snake tiger hawk. البقرة والخروف والفرخة والأسد والسنيك الثعبان والتايجر النمر والصقر. الكونسيومرز دول اتفقنا ان هما بياكلوا البروديوسر زي الكاو شيب تشيكن هيومن، وكمان الكونسيومر ممكن ياكلوا كونسيومر اضعف منهم زي اللاين هوك سنيك هيومن. الديكومبوزرز دي كائنات بتاكل الأجسام الميتة وبتاكل بقايا الطعام. الديكومبوزرز
they are living organisms get food by decomposing organic wastes. بياكلوا dead body, plant remains, decayed food. بياكلوا الكائنات الميتة، بقايا النباتات، وبياكلوا كائنات الأكل المتحلل، الأكل بايظ يعني. الإكزامبل بتاع الديكومبوزرز يوجرت بكتيريا، yeast fungus, bread mold fungus. الديكومبوزرز برضو ما بيقدروش يعملوا أكلهم بنفسهم عشان ما عندهمش chloroplasts. Decomposer cannot make food because it don't have chloroplasts. ايه أهمية الديكومبوزرز؟ get rid of dead body بيخلصنا من الكائنات الميتة، increase soil fertility بيزود خصوبة التربة، they are used in industry بيستخدموا في الصناعات زي صناعة الزبادي والجلد، yogurt industry and leather industry. ودي compare between producer consumer و decomposer. البروديوسر بيعرفوا يعملوا أكلهم بنفسهم عن طريق photosynthesis process. يبقى البروديوسر they are living organisms that can make food by themselves by photosynthesis process. موجود عندها chloroplasts. ايه الإكزامبل بتاع البروديوسر؟ green plant و green algae. الكونسيومر دي كائنات بتاكل البروديوسر أو بتاكل الكونسيومر الأضعف منها. يبقى consumers they are living organisms depend on producer to get food. ما عندهمش chloroplasts. والإكزامبل بتاع consumer cow, sheep, human أو consumer بتتغذى على الكونسيومر الأضعف منها زي lion, snake, hawk and human. آخر حاجة خالص الديكومبوزرز دي الحاجة اللي بتاكل الكائنات الميتة أو بقايا الطعام. They are living organisms get food by decomposing dead body, plant remain, decayed food. ما عندهاش chloroplasts. الإكزامبل بتاع الديكومبوزر يوجرت بكتيريا، yeast. كده احنا خلصنا الحمد لله. يلا بينا نبدأ الأسئلة. Okay, number 33. The photosynthesis process happened in أو take place in بتحصل فين of plant؟ بتحصل في أنهي جزء من البلانت؟ roots الجذور، green parts الأجزاء الخضراء، seeds يعني البذور، all the previous يعني كل اللي فات. The photosynthesis process بتحصل فين؟ Excellent. Green parts. 34. Chloroplasts are found in البلاستيدات الخضراء، الحاجات اللي لونها أخضر اللي بتعمل photosynthesis process بتبقى موجودة فين؟ Green plants, consumers, decomposer, all the following answer. Chloroplasts are found in green plants. 35. Plant can make their own food by the what process؟ النبات بيقدر يعمل أكله عن طريقة أنهي عملية؟ digestion يعني الهضم، photosynthesis أو respiration يعني التنفس. Excellent. Photosynthesis process. Number 36. The plant produce which gas؟ produce يعني give يعني بيدي. النبات بيدي أنهي جاز during photosynthesis process؟ النبات بيدي أنهي جاز؟ oxygen, nitrogen, carbon dioxide. Excellent. النبات بيدي غاز الأكسجين. 37. Plants make their food through photosynthesis process in existence of sunlight, water and what؟ يعني نبات بيعمل أكله عن طريق عملية البناء الضوئي في وجود الضوء الشمس والمية وإيه كمان؟ نيتروجين جاز، كربون دايوكسيد جاز، أكسجين جاز or sugar. Excellent. النبات لازم يلاقي كربون دايوكسيد عشان يعمل الفوتوسينثيسيس process. 38. The type of living organism are classified into according to their way of feeding. يعني الكائنات الحية بتتقسم لإيه على حسب الطريقة بتاعت الأكل بتاعها، لبروديوسر بس، لكونسيومرز بس، لديكومبوزرز بس، ولا A B C؟ يعني producer, consumer, decomposers. The answer will be A B C. Number 39. Point are living organisms that can make their own food by photosynthesis process. مين ال living organism اللي بيعملوا أكلهم بعملية البناء الضوئي؟ Green plants, green algae, decomposer, A, B. يعني green plant و green algae.
مين اللي بيقدر يعمل أكله بنفسه؟ Good job. A and B. يعني green plant and green algae. Number 40. One example of producer is algae, reptiles, fungi, birds. مين الإكزامبل بتاع البروديوسر اللي بيقدر يعمل أكله بنفسه؟ احنا كنا حافظين اتنين green plant و green algae. So the answer will be algae. Number 41. A hawk is example of producer, consumer, decomposer. الهوك اللي هو الصقر مثال لإيه؟ consumer. Number 42. Rabbit and cow are example of producer, consumer, decomposer. No correct answer. الأرنب والبقرة example لإيه؟ consumer طبعا. Number 43. Point are example of producer. مين البروديوسر هنا؟ cow ولا human ولا green plants؟ Good job. The answer will be green plants. Number 44. Point are example of producer. مين في دول producer؟ green algae, reptiles, fungi, birds. البروديوسر واخدينها green plant و green algae. 45. Dog is considered a producer, consumer, decomposer. الدوج بتاعنا بيعتبر ايه؟ الكلب بيعتبر ايه؟ consumer. 46. Point is an example of consumer that feed on producer. يعني مين الاكزامبل بتاع consumer اللي بيتغذى على البروديوسر؟ يعني مين الكونسيومر اللي بياكل نباتات؟ cow, snake, tiger, lion. The answer will be cow عشان الكاو بتاكل الأعشاب الخضراء اللي في الأرض. 47. Chloroplasts are found in. البلاستيدات الخضراء اللي بتعمل عملية البناء الضوئي دي بتبقى موجودة فين؟ في البروديوسر، consumer, decomposer, consumer for plants. الchloroplasts is found in producer عشان البروديوسر دول بيعملوا can make food by photosynthesis process. Number 48. All the following are considered as producer except. يعني كل اللي جاي ده producer except يعني ما عدا. يعني كل اللي جاي ده producer ما عدا مين؟ green algae, banana tree ده plant, bean plant برضو. bread mold fungus. كل اللي جايين دول كل الاكزامبل اللي انا قلتهم هم عبارة عن producer ما عدا مين؟ Good job. ما عدا bread mold fungus because bread mold fungus is the decomposer. Number 49. Plant makes their food through photosynthesis process in the existence of sunlight, carbon dioxide gas and. يعني photosynthesis process النبات بيحتاج 3 حاجات sunlight وكربون دايوكسيد وإيه كمان؟ نيتروجين ولا water ولا oxygen ولا sugar. بيحتاج إيه مع sunlight والكربون دايوكسيد؟ Excellent. Plant need water. 50. Plant use which gas in the process of photosynthesis. البلانت use يعني بيستخدم أنهي جاز؟ oxygen gas, nitrogen gas, carbon dioxide, water vapor. Plant use يعني بيستخدم carbon dioxide gas. Okay, number 51. During photosynthesis process, which gas is evolved? Evolved يعني بيطلع. يعني في عملية البناء الضوئي في أنهي جاز اللي بيطلع؟ إيه الجاز اللي بيطلع من النبات؟ carbon dioxide, oxygen, nitrogen. Excellent. The answer will be oxygen. 52. The green leaves change into yellow. الجرين الأوراق الخضراء بتتحول ليلو. due to يعني because يعني ليه؟ عشان إيه يعني؟ absence of seed يعني عشان مفيش بذور. absence of nitrogen gas عشان مفيش غاز النيتروجين. absence of sunlight or previous answer. امتى النبات بيتحول من أخضر لأصفر؟ absence of sunlight عشان غياب الsunlight عشان sunlight مش موجود. 53. Which of the following living organism is not producer؟ يعني مين اللي جاي مش producer؟ green algae, wheat plant اللي هو القمح هنا في E
corn plant وفنجاي، كل دول producer ما عدا مين؟ fungus، عشان الفنجس دول decomposers. 54 decomposer are important because they get rid of dead body. يعني decomposer مهمين ليه؟ عشان بيخلصونا من الكائنات الميتة، من الأجسام الميتة. use in many industries يعني بتستخدم في الكثير من الصناعات. increase soil fertility بتزود من سماد التربة. all the previous 55 point are living organisms that depend on producer to get their food. يعني مين هي الكائنات الحية اللي بتعتمد على البروديوسر في أكلهم؟ يعني مين الكائنات الحية اللي بتاكل البروديوسرز؟ producers, consumer, decomposer, chloroplasts. consumer بياكلوا البروديوسر. 56 all the following are considered as producer except. كل اللي جاي producer except يعني ما عدا bean plant, green algae, bread mold fungus, A, B, C. يعني كل اللي جاي ده producer ما عدا مين؟ The answer will be bread mold fungus. 57 from the decomposer دول الاكزامبل يعني للديكمبوزر bread mold fungus ولا cow ولا corn plant. ده نبات الذرة. bread mold fungus. excellent. 58 point is an example of consumers that feed on producer. يعني مين في دول example لبروديوسر الكونسيومر بياكل بروديوسر؟ يعني مين هنا من الحاجات اللي جايه دي consumer بياكل نباتات؟ cow, snake, tiger, lion. السؤال ده عدى علينا بس اسفه ان هو اتكرر. the answer will be cow. 59 a hawk is example of. الهوك ده الصقر example لايه؟ producer ولا decomposer ولا consumer for other consumer. يعني هو consumer بياكل consumer اضعف منه ولا consumer for plant. احنا اتفقنا ان الهوك الصقر بياكل حيوانات اصغر منه، زي مثلا الصقر ممكن ياكل فروج، ممكن ياكل ضفدع، ينزل ياخد اي فريسة اي عصفورة مثلا. يبقى الهوك is consumer for other consumer، يعني بياكل consumer اضعف منه. 60 is an example of consumers that feed on consumer. بيقول لك مين الاكزامبل لكونسيومر بيتغذى على كونسيومر تاني؟ lion, cow, chicken, sheep. مين الكونسيومر اللي بيتغذى على كونسيومر اضعف منه؟ اللاين. 61 a human is considered a. الانسان بيعتبر ايه؟ producer, consumer that feed on producer. يعني هو consumer بياكل نباتات ولا consumer that feed on consumer. يعني هو consumer بيتغذى على consumer اضعف منه، زي مثلا ان انا باكل البقرة والبقرة هي اللي بتاكل البروديوسر. ولا بي سي يعني الانسان ممكن ياكل نباتات وممكن ياكل حيوانات اضعف منه. بي سي. 62 point are living organisms that cannot make their own food by themselves due to absence of chloroplasts. يعني مين هي الكائنات اللي ما بتقدرش تعمل اكلها بنفسها عشان ما عندهاش chloroplasts؟ مين الكائنات اللي ما عندهاش chloroplasts؟ producer, consumer, decomposer ولا بي سي؟ يعني consumer و decomposers الاتنين دول ما بيعرفوش يعملوا photosynthesis process. The answer will be B, C. 63 the living organisms that get energy or food from the bodies of dead organisms. مين هما الكائنات الحية اللي بتتغذى على الكائنات الميتة؟ decomposer, consumer, producer, all the previous answer. كل الانسرز اللي فاتت. احنا اتفقنا الديكمبوزر بتاكل الديد بادي والفود remains. The living organisms that are used in industry the soil fertility. يعني مين الكائنات الحية اللي بتستخدم كسماد للتربة؟ مين اللي بتتحط في التربة في الأرض بتاعتنا عشان تخليها أرض صالحة؟ producer, consumer, decomposer, all the previous. The answer will be decomposer. Yeast fungus is an example of yeast fungus. example لإيه؟
producer consumer decomposer ولا كل الإجابات اللي فاتت؟ yeast fungus. yeast fungus example of decomposers. Number 66. One example of decomposers is مين الإكزامبل للديكمبوزرز؟ algae, reptiles, fungi, bread. أنا ما أعرفش يعني إيه reptiles كأني مش شايفاها. والالجاي ده بروديوسر أنا عارفة. والبيرد ده consumer عشان بياكل يا بياكل حبوب مثلا أو زرع أو بياكل consumer أضعف منه. يبقى الأنسر will be decomposer will be fungi وأنا أصلا حافظها. 67 bread mold fungus ده fungus ها؟ ده إيه بقى؟ producer ولا decomposer ولا consumer؟ excellent. أي fungus عندنا بتبقى decomposer. Okay, number 68 point is living organism feed on dead body plant remains decayed food. يعني مين هي الكائنات اللي بتعتمد على أكلها على الكائنات الميتة الأجسام الميتة وبقايا النباتات والdecayed food يعني الأكل المتعفن. producer, consumer, decomposers. Excellent. The answer will be decomposers. 69 the root that found on bread is type of يعني العفن اللي موجود على العيش ده نوع من أنواع إيه؟ بكتيريا fungi plant animal. Excellent. The answer will be fungi. 70 point are example of decomposers. مين من اللي جايين دول example لل decomposers؟ reptiles fungi plants. Fungi is type of decomposer. 71 bread mold fungus okay example لإيه producer consumer decomposers. Excellent. Decomposers. Okay, number 72 we can test the presence of starch in plant leaves by what؟ يعني بقدر أكشف عن وجود الستارش في أوراق النباتات عن طريق إيه؟ lime water, iodine solution, alcohol, sunlight. بكشف عن وجود الستارش بإيه؟ Excellent. The answer will be iodine solution. عشان iodine solution ده change its color into blue. لما بيلاقي الستارش لونه بيتغير للون blue. 73 all the following are from importance of decomposer except يعني كل اللي جاي من أهمية decomposer ما عدا مين؟ helping us to get rid of dead body بيخلصنا من الكائنات الميتة increase soil fertility بيزود من سماد التربة using them a lot in industry بستخدمها في الصناعات كتير using them in the photosynthesis process الديكمبوزر بستخدمه في الفوتوسينثيسيس process. good job. يبقى ما عدا مين using them in photosynthesis process. احنا كده الحمد لله خلصنا وبإذن الله بالتوفيق في امتحان شهر ابريل وهستناكم بإذن الله على الفيسبوك جروب تعرفوني وتقولوا لي ان مفيش ولا سؤال جه بره الشيت ده. Thank you very much and goodbye.